una gente de YouTube, que pues no sé, jugando Craftman. Sí, pero vinimos a como hacer una fogata en Craftman sin mods. Vale, lo primero que tenemos que tener es un huevo de Blaze, poción de invisibilidad. ¿Cómo se llama esto? No sé. Yo no sé. Piedra plana, que ya te me olvidé el nombre, yo no sé cómo se llamaba. Losa de piedra, ya me acordé. Tronco de madera oscura y bloque de luz. Pues primero tenemos que hacer esto, poner el bloque de invisibilidad, esto así, esto así. Ponemos uno, disimulemos que es un bosque. 1, 2, 3, falta uno más. 3, estamos con la 3. Esto lo rompemos. 1, 2, 3, 4. No cae. No cae. Hasta ahí. 1, 2, 3. Y siento que es tan corto el video. Que voy a hacer en Craftman. Y así no iba. Así. Pero no era así. Vamos a matar a ese Blaze. Me da la bala de Blaze, pero no. Claro que se llame bala. Aquí pongo esto. No café. No hay. Otra bala de Blaze, no. Dale. Seguimos esto hasta aquí. Ponemos piedra del Nether. Un mechero. Y ya tenemos nuestra fogata sin mod. Siento que es tan corto el video, así que voy a hacer otro truco para atrás. Para ese truco necesitamos bloque de cuarzo, una valla, puerta valla, alfombra de cualquier color, el repetidor, redstone. Y necesitamos hacer una tipo de escalera. Y otro tipo de escalera aquí. Vale, y aquí ponemos
Y aquí ponemos esto sin abrir. Ponemos eso así. Me equivoqué. Ah, sí, ahora sí. Esto por si te equivocas. Vale. Y resto. Se agachan. Pues esto es como hacer una puerta invisible para que nadie se entre a tus casas. Y podemos pasar tranquilamente. Pero si ponemos esto así, no se puede. No se puede. No se puede pasar. Si ponemos esto, no se puede. No estoy usando hack, no estoy usando mods. Y este es el tercer truco. Y ya. Aquí lo despedimos y bye.